Мынау не сұмдық, мынау туалетке салып салып андағыны кім көрінгенің несіне? Жо, мен жерде халық су ішеді ғой нақ. Әсет, мынау кім жіберді? Бері қара. Қазір мен тоқтатсам, мына жердегі суды қайтадан сорып алады. Әсет. Мен бар ғой ана машинасы ана. Вообще кім бәке, вообще соруға болмайды. Ол сына моторчик бар ғой соратын. Сонымен сорсын біледі. Жоқ, мынаны бар ғой, өздерінің машинасы бар емес па? Оны говно боз ғой мынау нақ. Бүкіл милицияны шақырып біледі. Ақсасай кетті, бұтшысын шығаратын. Ассалаумалейкум. Кім жіберді Әсет? Мынау Әсет, сен өзің ойла, бір минут бұл сен адамсыңдар ғой, бәріміз осыдан. Еділ ма? Сен қорықпай ақ қой, олар таққан галстукті біз албайлап жүрміз нақ. Галстук тағып алады, елді алдайды. Грязи князь деп, ана қой бағып жүргендер әуелі бізді қабылдамаймын дейді нақ. Бекен аға, мына жерде бар ғой, малдың бәрі су ішеді. Қазір мына су асатқы біледі ана. Тесікке барып қайтадан мына үйге кіреді канализация іші. Мал демес, адам ішетін су, жігіттер. Мынаны жолама сен. Первый последний раз. Інің болғасың бар ғой, сенде әкең сен емес, сенің әкең мен шешеңмен мен тамақтасып бірге жүрген адамбыз. Әне тұр әкімі, әне әкім машинасы 400-549 сол емес па? Бұл әкімді сайлапты ғой. Сайлау. Кімді сайлады ғой. Енді мынау дұрыс емес қой, дұрыс емес. Мынау енді бес этаждың суығын енді әкеліп мына галоны бізге ішкізейін деп жатырмын. Шешесің енді. Бетімен кеткен.